Dokmokausi nilumoni malakarapan suspension ng jipu kes ing long potung ke hangpon. Song pliala maputhak pen KNC atum nijang KarbiLongrang DC Krishna Borwa phanpin puralu kapajir. Jirikendeng along ingdeng pho Rastriya Pasan ma amai kapaman pon. Aprang si birta kilang arado ano phan kardong pajir lo kardong non KarbiLongriAbirta long pen sami ujang terang pi non arju itha birtang ton pen. Kedamtang pai ni phai thong kebarni langlok sorong RAM school along lothan bang maheswar kalita phan pang thek thek tum nep inghu pontet pen semelang so pen dokmoka raikom sai kiatum rong pin khat rong pia rong arada tuma phan hangsi karju pater to asai deng pondo labang so phi rong RAM school along KarbiLongrang lothan bang kania tok bia phan police station along hangsi areng hu pasulo lapen kania tok bia chor sangpi moriom rong pipia phanta police station along hangsi un anaring hu pasulo labang so puthak chiti ni phai ingora trok siar ni karbilo chalia song inglong photum ben mithang sa hemalong pherang kia mai inipon kahon thepen inut supin sorai kom saiki inut soarlo so phan arenga hu kapaso aronavi non ke arenga hu kapaso ahir kang tangajok thur un padam un AC Dipu Medical College Hospital along se kachelang pangji setan pinlo lasi dokmoka OC nilumoni malakar phan suspension bivek nangji kali bolote ingtang rakpen jesong ji pusi KSA inglong pho Central Committee kong chunbang budho terang pen pachini pon Kedamtang 30 August 2022 Langlokso RA English LP School lo thandang Manesor Kulita alangli kusorni asai keceklem han dampong pen piniani anda long leder pulaso along kedamtang kon arni pen sidame law and order tum ribom sidame alangli tum kelong leder adoni minut bahini teman ka suspect pen adoni puladak arar tuman kapasung lasi pula solong school thanra pet alu thandang kania togi buacor alang li phangsi tambe ahemasor upine ka suspect dopen alang li phangsi tambe thana anbam dasi kania togi acor moriom rong pipi alang li phan dokmoga police station ausi Malakar Nilomonim Malakar alangli inut soarlo aphange direct ke alangli sopinso police tumange abang are pakulongli pula that aroso constable tum doi aroso police tum doi pula tum si OG ba ajat sitame areng ba pui pusame aroso tum a police tum si orloin stame pula sorni Nilomonim Malakar ba aning bukesi alang metang turtusi saripen kesap amilumbong akeng long bete pangniune pathurune parjabunde puan segete lasi nilitum karbilo charli asong ahin pen alang liphan inquiry nei lapen high authority tum inquiry pen alang liphan suspension pinangji lapen alang li arengeso non ko ande segechelang ning am sidame alang litum seda chelang nangji lapen alang litum kitin thap kedau thap kupen la song torture che den nangji kitin thap ka suspect pen ko anma karju nei interrogation nangji khula solong ne litum thang kuduna thaiwe stame inut sorlo han alang li hin pen kurham ben areng pa phogen ne litum condemn lo dokmoka police OC apa lasi nilitum kang bocok ati cara han sidame nilitum hen ben sidame long serang nangji kusen nilitum da dabilo lapen madule claim sidame lasoti char han kilo serang ye pan nilitum hen ben chuning rilo lapen
kirang jilangar ni pola dak arara tumhan kitin thapen suspect pen areng huga paso sedaji phansi ngalitum karbilo charlia song ben junenrilu Jiti ni phaing ko ratrok siar ni karbinim so ching thora song KNCA tumpen song plia lama puthak pen ar muje jeng pongsi ni jang KarbiLongrang di sia sahe malong palisi DC Krishna Borwari deng pinpura lo pajerpon. Mukti dia, mukti dia, mukti dia. Long live. Labang so pinpura lo along ke jongpon ke microfinance employee sammen pen soar lo tuma phan pinang an ke ther ke hapa putha KNCA tum chikroi dun thekthi ke damtang MLA election aprang Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sharma KarbiLongrang along kachechak tekang BJP aphan jongsi pahai pulote microfinance employees ke pilap jipu kachechak tekang ateng alam non puta papleng pli Pinila so kachesong ponahot KNCA MIP sangpi binarong pipi kongchun bang pi sangpi protimaing hipi lapen pinang answar lo atum chetong dun. Hamren pen rai kombi KarbiLongriAbirta. Dak pinangan West KarbiLongrang arlo sorlo tum pinangan kitu kisunga joine microfinance bank along preng kachoram do amat laso preng kache hangamen pen microfinance employee tuma bang pinangan sorlo phan ke pasiksak ke panno la pen ke ther alang hitum phan jimit mepin lason sido Dr. Himanta Biswa Sharma Assam Chief Minister lo non ke alang li ke damtang MLA election hustame chaklo la pen lada KarbiLongrang autonomous council election hustame campaign hot ke bang hot alang li daka chichak la bangke sorlo tum BJP aphan jo se vote pi penang pa hailo takte microfinance aprenga bangke pajok et popusi lamchak piteka tame pinangan apor theglong lo ejha ka phasi pichot tanon anda ke ong dong sorlo tum bangke laso are hai banglong le dedlo la police station kin along sitame women cell la bangseng ponji police station tin la pen outpost tin along stame women cell la bang seng ponsing sorlo phanji to violence ke do la hai bangke mane kirang kha thek jia phan la hello jasemet nilitum pinila so KNCA himpen la microfinance a loan akisung sorlo tum bachitong nanga puthak nilitum la dak pilo la pen la so phi ke nilitum langko la jong si thang ang thek long le puthang te puthot hala hai a microfinance a bank hadak stame hero program ma ke nilitum ke teng nang kokko ke allow litum employee Jiti ni phaing ko ratrok siar ni jirikendeng hempu mukrang hong pharla long ingdeng pho Rashtriya Posan ma amai kapaman pon sangpi Premolota Giri pen kachari pon amai long aluhiaman pen jirikendeng town chairman Singterang jirikendeng Lems chairman Rubin Hanse jirikendeng BLCC chairman Prabhat Tisu lapen pinang an ki thegiding atum chetong dun Mayalong ahok perathipi ki kosonsi soarlo atum usu kachupa thebo mahot ki do ke thak nangjima lapen ki chugijun kachisik nangjima pualam penang an sangpi Premolota Giri pen than pajirmi pon labang so mayalong posan ma thepi en ponsi ki tun ke dang ke pachume thek kachepate ta padupon bang so mai mesen pen pachun pon jirikindeng pen rensing teron KarbiLongriAbirta September tarik isipe tarik tum kepan bangke aning kampang dalam sosial sepuson masih militum talon pembangun sikini dan militum sita socem SDSP dan tinggal sita so poson mah taksi militum pini bangke tarik isipen program asontin activities tembon bang si pini bangke recipe competition tabang so program si militum tembon lo si omdung worker helper tu mereka permintaan citong dun do lapian nakai dak
Jirikindeng Town Committee Chairman Saraton, BDC Chairman Saraton, Lem sa Saraton, Punjab Block Primary Health Center pen Manager Saraton, alam sa tanong kitong mundo, so program lang nakita ang pen ning ang pirong mundo, pen labang so program labang ke ini recipe competition. Kiwana son anthon etha Nilitum kiwana son ke amdolo okimum dolo la pen him ason ke da mane hala osumar tumhan koson pen si nilitum kipima ICD solo hala so ateng nilitum han koson magadla na pila so ateng si nilitum ban ke ason sa anukim sita cewan lo la pen da isi a kene so organize na by do pen that pen anu pen nilitum kuson ma ke no la so chiklo tarik khomke man ke nilitum ki mana tadi isi pen ke ceng non tadi pengkep tapi sudah sudah pakai ni tu anu pin mana kopi mana kita un methang mana kena mahal tu kali methang sedang pen kopi pen ini tu kilo pen sedang pen mana ini mahal tu jadi mana bong tu tapi ni hal tu mana ke vitamin yang sana na pen la kisiri tu bangke osumar kan kosong kisiri pin la so osumar tu ke ni tu sekolah lah kan dali sana pikir kisiri di pihak lasu kisiri ke cuman saya alang itu ke aja kong ke longji lah kan itu awet ke bani ko kan ke itu hai kan itu pininon sektor 1 sektor 2 abokar engineering ya Inya birta lan sikang ton cholo kadu ka vita do mithak mi kardom